Idol Bernard, please come in. Yes, Idol Joan, may send pa iti regular session sa ganyan panlalawigan iti Lunes. Wala iti dito umay na Lunes iti dito yung bulan. Nasa dino ket may sangkat dito iti Pebrero 17, the regular session. Napag naman dagiti coming iti sanggo niyan panlalawigan iti panagi daulog ni Vice Gobernador Cecilia Araneta Marcos. Maisayang kata ito'y kadito'y mutlaeng nga nakamat nga lugar. Naglulungan dito'y kadigiti miyembro ikisanggo niyan na panlalawigan kadito'y nauding session da. May nagit dito'y mangnamnama iti Vice Gobernador na awanti manglangan kadigiti kaming kisanggo niyan panlalawigan iti nasa o session. As kadigiti mapaspasama kadigiti niya dito mga session halls. Malaksan iti kisanggo niyan panlalawigan namnamahin ti Vice Gobernador nga adanto amin dagiti kaming kisanggo niyan panglungsod iti syudad ti Batak iti panadadaolom met ni Vice Mayor Wendell Chua. Naamuan aday tuyen ti maikasangapolo ket Maysa 11 nga out of the capital session ti 12 sanggo niyan na panlalawigan of Ilocos Norte. Kabayatan na karaman kadigiti kang runaan nga matratar iti nasa regular session i-draft provincial ordinance amang establisar iti 2025 Local Energy Code iti probinsya ti Ilocos Norte. Damag manipod iti sanggo niyan na panlalawigan para iti IFM News, Idol Bernard Zel, Tatak RMN. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.